Mienh muoz-doic mv hiuv yie haaix nor yie nqaeqv, weic zuqc mbuo haaix zanc hnangv yietc biauv mienh nor nyei. Yie mbuo norm hnoi naaiv mbuo daaih yiem naaiv oc, yiem naaiv duqv buangh doic mv baac nyei hnoi norm laaix baamh gen nyei jauv zoux ei mbuo nyei eix. Nor wuov, ei mbuo ganh hnyouv cuotv norm leiz-baaix mingh oc, weic jiex mouz nziaauc, oix mingh zuqc mbiungc liemh yietc muonz. Gorngv nziex njang hnoi nor, njaih jorng hlo jiex nyungc cuotv daaih nor, njang hnoi mingh liemh njaih jorng faix yaac liemh njaih nyeiz yaac mv buatc aqv. Mv horpc Tin-Hungh eix mv bei. Naaiv se gorngv njaaux oc. Laengz zingh mienh muoz-doic oc, nduov. Ih hnoi yie gorngv nyei se nduov, aengx borqv jienv ih hnoi wuov yie gorngv mbuox mienh muoz-doic wuov, Noyaa nyei gouv mv gaengh dorng. Ih hnoi mbuo gorngv taux wuom yiemx taux gu'nguaaic mbong-ningv, yiem mbong-ningv faaux mingh 15 ndorqc hlang. Liuz, Tin-Hungh zoux jangx zuqc ninh caux Noyaa liemh nyei ngaengc waac, weic zuqc ninh mbuox Noyaa zuqc hnangv haaix zoux. Liuz ninh mv haih guangc jienv Noyaa yiem naaic ndaamv-lungh nyei naaic wuom gu'nguaaic oc. Ninh ziangx zuqc Noyaa. Mangc gaax mbuo naaiv mingh dangh mbuo jiez gorn mbuo mangc, mangc jienv mangc gaax wuov hnangv nor gorngv oc. Naaiv yaac da'benx loz-hnoi Noyaa wuov gitv lungh ndiev peix fuc haic nyei heiv sic nyei gouv, benx gouv hnangv oc. Za'gengh gouv maaih gengh zien nyei, weic zuqc fiev njiec daaih yiem jienv naaiv nor, mbuo aengx hoqc mv nor titv mbuo doqc liuz dorngh naaiv Noyaa gouv aqv. Mbuo mangc gaax, hoc dauh gorngv ei jienv zoux cingx duqv njoux. Mbuo buatc Noyaa za'gengh ei jienv zoux nzengc oc. Njien hnoi nor leiz-baaix gorngv taux gorngv Tin-Hungh heuc Noyaa gapv nzangv, heuc Noyaa hnangv nor gapv hnangv nor zoux, oix zuqc ndongc haaix ndaauv, oix zuqc ndongc haaix hlang, gu'nguaaic oix zuqc gomv jienv yiem nzangv fou muonh. Norm fou muonh zoux jienv se yiem nzangv gu'nguaaic hlang nyei, oix zuqc wuom hapv njiec daaih zuqc haih koi mangc ga'nyiec, wuom mv bieqc oc. Tin-Hungh maaih za'eix longx gorx mbuox Noyaa, Noyaa za'gengh ei jienv zoux nzengc, maiv caa aengx zoux ziangx nzengc. Nqa'haav ziouc za'gengh jiex mbiungc-suiv imx aqv. Liuz mbiungc-suiv imx yiem mv taux gu'nguaaic ndaamv-lungh. Mbuo mangc ei jienv zoux cingx duqv njoux, mbiungc-suiv imx hapv. Mv zuqc gorngv daaih mbiungc-suiv imx hapv aqv, hapv jienv njiec oc. Mbuo mangc, mangc da'yietv, zoux nzaangc baeqc deix mbuo mv nangc nqaengc mv bei oc. Da'yietv Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv Noyaa caux ninh nyei, caux ninh yiem nzangv wuov deix yietc zungv saeng-kuv hieh nzoih. Tin-Hungh bun nziaaux buonc ndau-beih, wuom ziouc hapv jienv njiec. Norm dorngx bun yie bieqc hnyouv, lamh deix bieqc hnyouv ganh nyungc aqv oc. Wuom yiemx buangv gu'nguaaic taux gu'nguaaic ndaamv-lungh mv baac yaac hnangv nor nziaaux hnangv nor buonc ndau-beih. Nziaaux buonc wuom-menc oc. Nziaaux buonc wuom-menc. Ging-Sou nor, janx nor gorngv nziaaux buonc mv norm lungh ndiev, wuom ziouc hapv jienv njiec. Naaiv mv maaih dorngx porv mengh ndongc haaix oc. Naaiv daaih gengh fiev daaih gengh hnangv haaix gengh hnangv wuov gorngv. Mv baac ih hnoi tov zuiz oc. Tov zuiz duqv mv mbienc wuov mienh wuov deix, tov zuiz dih hnoi dih nzunc yie aengx zoux jienv nzunc ndaauv haic. Yie mv oix hietv janx, hietv janx nzunc daaih camv gorx nyei. Nor tov zuiz, tov zuiz wuov, a'ndorm nziouv yie taux yie bun dauh wuov muoc janx wuov oc. Yie mbuox Sux Nauz download wuov Bible app bun jienv ninh, heuc ninh mangc janx nyei. Ninh maaih nyei mv baac wuov feix njiec mbuo, feix youz mbuo daaih mv maaih, feix mbuo daaih mv maaih, mv baac feix nor maaih daaih maiv hiuv nyei. Tov zuiz bun wuov feix youz oc. Naaiv wuov mangc oc. Liuz hnangv haaix nor oc, ndau-ndiev nyei wuom-zingv nyei kuotv yietc zungv ndipc mi'aqv. Gu'nguaaic lungh nyei gaengh yaac guon nzengc, lungh yaac horngz mi'aqv. Tin-Hungh zoux sic mbuo peix fuc gorngv, dongh ninh jiex mbiungc-suiv imx nyei ziangh hoc ninh bun ndau-ndiev nyei wuom-zingv norm-norm kuotv mbeux wuom cuotv. Gu'nguaaic nyei lungh nyei gaengh nqoi nzengc. Lungh ziouc duih ndongc njiec, ga'ndiev ga'ndiev yiemx faaux gu'nguaaic gu'nguaaic njiec buangv lungh ndiev. Mv nzunc ninh aengx bun nduov wuom-zingv ndipc, se wuom dingh mi'aqv, wuom dingh mi'aqv. Lungh gaengh yaac guon mi'aqv, lungh yaac horngz mi'aqv, mv duqv aqv. Naaiv mbuo daaih hnangv gorngv nor, yietc ziangx gorngv jienv wuov mv zuqc faan oc. Yie doqc bun mbuo mangc weic zuqc mbuo maaih gong beqv mbuo mv duqv qangx mbienv mangc. Yie maaih qangx yie mbienv daaih zoux daaih hitv jienv naaiv bun mbuo caux jienv mangc hnangv. doqc nyei gauh camv ziec porv mengh nyei oc. Naaiv mbuo mangc maiv dorngx porv mengh ndongc haaix oc. Wuom maanc-maanc haapv jienv njiec, jiex liuz 150 hnoi, jiex liuz 5 hlaax nyieqc, wuom corc haapv jienv njiec. Naaiv mbuo doqc, mbuo doqc mangc hnangv, gorngv maiv dorngx porv hnyouv bun mienh muoz-doic. Hnangv nor taux naaiv, taux 7 hlaax 17 wuov hnoi, nzangv ziouc dingh jienv Aa^laa^le^getc nyei yietc norm mbong-ningv. Mbuo hiuv duqv nzangv oc. Mbuo dauh dauh mienh bieqc jiex nzangv mienh, hiuv duqv nzangv, hnyouv jiex nzangv mienh. Mbuo buatc nzangv yiem ndau ndoqv naaic cuotv gu'nguaaic naaic, nziex maaih duqv buo gouv, ga'ndiev zuqc maaih i gouv njiec ga'ndiev wuom-ndiev. Hnangv nor weic zuqc mbuo buatc nzangv, mbuo buatc nzangv dingh wuom norm mbong-ningv naaic mv baac ga'ndiev naaic caux maaih wuom camv gorngv, weic zuqc nzangv yie njiec ga'ndiev ndo nyei. Mbuo hnyouv jiex nzangv mienh mbuo hiuv lorqc. Mbuo buatc nzangv naaic guaax, mv zeiz gorngv bungx yiem jienv naaic guaax, ga'ndiev njiec ndo, hnangv iceberg. Ninh buatc ga'ndiev guaax, mbuo zuqc cuotv dien, mbuo ga'ndiev naaic njiec ndo nyei. Naaiv mbuo hiuv duqv nzangv dingh jienv norm mbong-ningv aqv, weic zuqc wuom hapv deix mi'aqv oc. Liuz wuom aengx hapv jienv njiec taux 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, mbong-ningv ziouc cuotv daaih. 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi cuotv daaih, nzangv yaac dingh jienv naaic. Weic zuqc wuom hapv njiec taux ndau mingh oc, nzangv dingh jienv naaic mbong-ningv gu'nguaaic. Jiex liuz 40 hnoi, Noyaa koi nqoi dongh ninh zoux daaih yiem nzangv nyei fong muonh. Dongh jang mbuo gorngv wuov yiem nzangv ga'ndiev, yiem nzangv gu'nguaaic nzangv-daauh njiec ga'ndiev, nzangv-ndoqv, nzangv njiec daaih yietc ndorqc, ninh zoux norm fong muonh wuov, Tin-Hungh heuc ninh zoux wuov, ninh ei jienv zoux. Wuom hapv jienv njiec, ninh koi mangc gaax ga'nyiec wuom corc maaih ndongc haaix camv. Koi norm fong daaih mangc ga'nyiec oc. Naaiv doqc gauh camv oc mienh muoz. Liuz hnangv nor, ziouc bungx norm Noyaa cuotv. Noyaa kungx ndaix mingh ndaix daaih taux ga'ndiev nyei, taux ga'ndiev ndau nyei wuom hapv nqaai nzengc. Weic zuqc yie mv hiuv duqv gorngv weic haaix nyungc, weic haaix diuc, dongh ninh bienh bieqc naaic saeng-kuv ziex nyungc nyei, bieqc dorh bieqc naaic nzangv gu'nyuoz naaic, mv zeiz yietc nyungc oc. Maiv maaih uix nyei yietc nyungc ninh dorh siec doix, maaih uix nyei yietc nyungc ninh dorh yietc doix hnangv. Ndongc naaic camv ceix hnyouv ninh mv bungx bungx nor Noyaa. Yie mangc zaah mangc janx nyei, janx gorngv Noyaa naaic yiem duqv gu'nguaaic lungh lauh jiex. Noyaa naaic haih yiem gu'nguaaic lungh yiem duqv i hnoi leiz-baaix nyei. Mv baac ih jaax hnoi lungh ndiev Noyaa mv hnangv nor yiem duqv leiz lauh. Ih zanc Noyaa naaic junc hlo. Ninh gorngv hniev faaux buo gouv, Noyaa ndaix mv duqv ndongc naaiv lauh. Gorngv janx nyei sou yie mangc, gorngv Noyaa yiem lungh lauh jiex, aeqv, Noyaa yaac dongh maaih uix nyei norqc. Noyaa naaic mv cing-nzengc nyei norqc. Noyaa naaic benx nyanc ga'naaiv daic. Noyaa naaic benx mingh wuov ndiev la'fapv, mbuo mangc mingh guangc la'fapv mbuo, mbuo mangc taux wuov, buatc Noyaa caux wuov nyungc apv wuov, apv zoux ndiev hengx nyei, zoux nyungc apv, duqv mbuo mienh heuc nyungc, mv baac mbuo heuc apv, apv baeqc. Nyungc norqc naaic yiem wuov nyanc la'fapv, bienv la'fapv nyanc. Nyungc norqc naaiv ndaix duqv lungh lauh jiex, yaac nyungc norqc naaiv benx maaih uix nyei norqc. Mbuo mangc gaax, Noyaa aengx bungx norm norqc nqo cuotv mingh, weic zuqc ninh oix hiuv duqv ndau-beih nyei wuom hapv fai maiv gaengh hapv. Yie mangc gaax nyungc weic haaix diuc ninh aengx mv bungx ga'nyungc, aengx bungx norqc nqo. Norqc nqo se benx maiv maaih uix nyei norqc. Norqc nqo se benx cing-nzengc nyei norqc. Norqc nqo caux norqc gopv daaih leih mv go. Norqc nqo mbuo yaac beiv taux Singx Lingh oc. Norqc nqo naaiv benx cing-nzengc nyei. Ninh bungx cuotv mingh mangc gaax norqc nqo haih lorz duqv lorz nzunc fai lorz mv duqv. Mangc gaax wuom hapv fai mv gaengh hapv. Liuz mv baac wuom corc yiemx jienv lungh ndiev, norqc nqo lorz maiv duqv dorngx nzunc. Ziouc nzuonx taux nzangh-hlen, Noyaa aengx sung buoz zipv bieqc nzangv. Weic zuqc ninh mingh youh mangc gau, weic zuqc norqc nqo maiv haih yiem mv duqv gu'nguaaic lungh lauh. Noyaa yiem wuov zuov jienv youh jienv mangc dongh wuom haaix zanc nqaai hnangv. Mv baac norqc nqo mv haih hnangv naaic. Norqc nqo zuqc ndaix mingh, mingh haaix yie oix zuqc nzopc aqv, mv nzopc ninh mv haih duqv ndaix mv duqv lauh. Ninh oix mingh haaix ninh ndaix caux nzopc jienv, oix mingh haaix ndaix nzopc, ninh mv haih youh mingh youh daaih ndau gu'nguaaic. Mv baac Noyaa mbuo hiuv domh jaangv yaac deix youh nyei, mv baac domh jaangv mv longc Noyaa gauh yiem duqv lauh. Liuz ninh bungx norqc nqo cuotv, norqc nqo lorz mv duqv dorngx nzopc, aengx nzuonx taux nzangv daaih. Noyaa sung buoz zipv bieqc nzangv daaih. Wuom caux maiv gaengh hapv oc, weic zuqc taux da'8 zaang da'10 naaiv, ninh aengx zuov, mv mborqv naaiv janx, mv mborqv naaiv Meiv-Guoqv gorngv ninh aengx zuov 7 hnoi liuz, aengx bungx norm norqc nqo cuotv nzangv mingh. Buatc norm nzuonx daaih 7 hnoi, ninh zuov 7 hnoi liuz aengx bungx nzunc, aengx bungx norm cuotv mingh mangc gaax hnangv haaix nor. Lungh maanz-hmuangx norqc nqo nzuonx taux Noyaa wuov, nzuih baengx ndaam jienv yietc kuaaiv ga'lanv normh, maeng nyei, nyiemz nyei. Noyaa ziouc hiuv duqv wuom hapv njiec mi'aqv. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh zoux nyei puix fuc njaaux wuov, paaiv nyei waac bun Noyaa, Noyaa ei zoux jienv nzengc. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv bungx norqc nqo cuotv mingh nzunc, buatc norqc nqo ndaam jienv ndiangx-normh hiuv duqv hapv njiec ga'ndiev, mv baac ndau-beih corc mv gaengh cuotv. Norqc nqo yaac mv gaengh, lorz mv gaengh duqv ga'naaiv nyanc, weic zuqc norqc nqo, norqc nqo nyanc nyei ga'naaiv ninh oix zuqc yiem ndiev ndau hnangv. Norqc nqo naaic mbuo naaiv laangz zaangc norqc naaiv ninh mv nyanc biouv laaix, ninh mv nyanc naaic. Ninh gengh nyanc nyim fai nyanc ganh nyungc weic zuqc ndau mv hapv nor ninh mv lorz mv duqv nyanc oc, ninh oix zuqc aengx nzuonx. Ninh aengx zuov 7 hnoi liuz, ziouc bungx norm norqc nqo cuotv nzunc. Naaiv nzunc norqc nqo maiv nzuonx aqv. Mv nzunc norqc nqo mv nzuonx aqv. Norqc nqo lorz mv dorngx nyanc, ninh mv qiemx zuqc da'nqaang daaih ziouc Noyaa ga'naaiv nyanc oc. Noyaa bienh bieqc nzangv wuov deix hnamv daaih zungv nzengc aqv oc. Norqc mv da'nqaang aqv. Ninh ziouc hiuv duqv Noyaa duqv 601 hnyangx. Dongh hnoi nor mv nzunc yie gorngv mbuox, mv nzunc naaiv Noyaa duqv 601 hnyangx, daaih 601 hnyangx mi'aqv oc. Aav dangh mbuo mangc jienv taux haav dangh mbuo buatc dongh hnoi yie gorngv yie oix hiuv wuov. Duqv 601 hnyangx, zih hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ndau-beih nyei wuom nqaai mi'aqv. Mbuo mangc gaax ndongc haaix lauh. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih yiem duqv. Gaengh gueiv zungv daic nzengc, mienh maanh daic nzengc, maiv maaih yietc nyungc aqv. Naaiv baamh gen aqv, kungx Noyaa bun hmuangv doic. Noyaa caux ninh auv caux buo dauh dorn, buo dauh mbuangz, caux deix saeng-kuv hnangv. Taux nyeic hlaax 27 wuov hnoi, ndau nqaai nzengc mi'aqv. Ga'ndiev ndau nqaai nzengc, mbuo baamh mienh haih yiem duqv, nyungc-nyungc saeng-kuv yaac haih cuotv duqv, weic zuqc haih cuotv daaih lorz nyanc aqv oc. 16, Tin-Hungh gorngv, Meih caux meih nyei auv-jueiv dorn-mbuangz cuotv nzangv aqv. Naaiv doqc oc, mienh muoz-doic. 17, caux meih yiem naaiv deix nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, norqc, saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv, oix zuqc dorh cuotv daaih weic bun ninh mbuo douc buonv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Hnangv zinh ndaangc Aa^ndam, Tin-Hungh zeix Aa^ndam Haawaa mbuo nor, ninh buang waac Aa^ndam caux Haawaa bun meih hiaangx daaih, mbuo i hmuangv bun meih hiaangx daaih buangv nzengc lungh ndiev. Nqa'haav gengh buangv nzengc lungh ndiev oc. Mv nzunc jiex mbiungc-suiv yiem nyei ziangh hoc, zengc Noyaa mbuo hmuangv doic caux wuov deix saeng-kuv se benx ninh siou nyungc siou deix daaih douc buonv nyei lungh ndiev. Ih zanc mbuo nyanc nyei saeng-kuv orv naaiv yietc zungv dongh deix nyei buonv cuotv daaih. Tin-Hungh liouh daaih, se gorngv Tin-Hungh mv liouh nor mbuo mv maaih oc. Hnangv naaic mbuo se nyungc-nyungc mbuo gorngv saeng-kuv orv naaic, Tin-Hungh zeix daaih bun mbuo nyanc. Mv baac mbuo maaih mienh haih dorh saeng-kuv orv zoux benx maaih uix, siec jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv oc. Haih zoux bun maaih uix, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc nyanc. Se gorngv mbuo oix mangc haaix nyungc saeng-kuv orv naaic, maaih uix fai mv maaih uix, meih mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc Sou 14 zaang, 14 zaang da'3 caux 21. meih mbuo buatc nzengc naaiv lungh ndiev haaix nyungc saeng-kuv maaih uix. A'jang gorngv mv maaih uix nyei yietc nyungc siou siec doix, maaih uix nyei yietc nyungc siou doix, maaih uix nyei mv zuqc qiemx zuqc longc camv. Mv maaih uix nyei mbuo qiemx zuqc longc camv nyei, mv baac maaih uix nyei mv zuqc longc camv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Noyaa caux ninh hmuangv doic yietc zungv oix zuqc cuotv nzangv aqv. Bun maaih 17 naaiv oc, doqc hiaangx daaih buangv lungh ndiev ni oc. Saeng-kuv nyungc-nyungc oix zuqc hiaangx. Ih zanc mbuo buatc yiem naaiv baamh gen naaiv maaih uix nyei yaac maaih camv, mv maaih uix yaac maaih camv. Hnangv jiex gorngv mbuo gorngv mbuo mangc mangc nzengc liuz laaic, 14 zaang da'faam caux 21, mbuo ganh mangc oc, yiem jienv naaiv buatc camv cuotv. Noyaa caux ninh nyei auv-jueiv dorn-mbuangz ziouc cuotv nzengc nzangv daaih. Weic zuqc cuotv duqv ndau nqaai aqv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh cuotv aqv, mv zuqc yiem naaic gu'nyuoz aqv. Yietc zungv saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv caux norqc, yietc zungv yiem ndau-beih haih dongz nyei ga'naaiv, yietc nyungc yietc nyungc nyei cuotv nzengc nzangv. Yietc nyungc cuotv nzengc nzangv oc. Mbuo mangc hnangv gorngv taux wuom hapv njiec daaih nyei ziangh hoc cuotv nzengc, bienh saeng-kuv, heuc saeng-kuv cuotv nzengc, Noyaa hmuangv doic cuotv nzengc nyei ziangh hoc. Naaiv da'betv zaang 20 zaang 21 naaiv yie haiz camv haic, yie mv oix hietv naaiv, hietv jienv naaiv, yie gorngv deix bun muoz-doic hiuv. Weic zuqc wuom buangv taux gu'nguaaic lungh, yiem mbong hlang 145 ndorqc nyei ziangh hoc, ninh jangx taux Noyaa hmuangv doic. Mv haih guangc Noyaa hmuangv doic. Oix zuqc aengx bun wuom hapv, oix zuqc hiuv baamh gen nyei maanc muotc zuqc mietc nzengc mi'aqv. Mv muangx waac oc, zengc Noyaa mbuo hmuangv doic muangx waac, duqv maengc siex cuotv. Liuz Noyaa mbuo bienh cuotv nzengc daaih ziangh hoc Noyaa hnangv nor zoux. Yie doqc dangh bun mienh muoz-doic muangx oc. Hnangv daaih yie gorngv, haaix diuc gorngv nzengc nor, mienh muoz-doic yaac nduov, aqc duqv nduov. Mangc gaax, 20 caux 21 oc. Noyaa ceix norm ziec-dorngh daaih weic Ziouv. Ninh aengx zorqv nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei saeng-kuv caux nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei norqc an ziec-dorngh benx buov ziec nyei ga'naaiv. 21. Ziouv haiz naaiv deix qiex ndaang horpc hnyouv haic, ziouc yiem hnyouv hnamv, Yie yietc liuz maiv aengx weic mienh zoux waaic sic houv ndau-beih, weic zuqc mienh maanh yiem faix nyem daaih kungx maaih hnyouv zoux waaic sic hnangv. Yangh naaiv jiex, yie maiv hnangv naaiv nzunc mietc nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv. Ziouv haiz mbuo, Noyaa mbuo zoux nyei wuov sic, buov ziec nyei ga'naaiv, cing-nzengc nyei ga'naaiv, ndaang haic taux Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh haih horpc hnyouv a'hneiv haic. Ziouv ziouc yiem hnyouv hnamv taux yie naaiv mingh mv hnangv naaic zoux haic baamh mienh aqv. Weic zuqc baamh mienh naaiv maaih deix maaih zuiz, mv baac maaih deix mv maaih zuiz, maaih deix maaih uix, mv baac maaih deix mv maaih uix. Hnangv nor mbuo hiuv duqv mbuo Tin-Hungh naaic oix cing-nzengc nyei ga'naaiv hnangv.